Oh, hula. Makikita sa lansangan. Tindero? Pwede. Pwede na. Ay, Tagalog, English. Tagalog. Pwede. No, pwede. Tagalog. Pwede. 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 Pwede na. English. Oo. Pwede. Pwede na. Puro lang siya pwede eh. Bakit tinatawag ka lang? Totoo. Sabi ni Papa, oh, ito pwede. Ano ba talaga? Pwede nga. English. Pwede, oo. Oo, pwede. Oo, oo. Nasa lansangan. Pwede. Tindahan. Pwede. English. Pwede. Eatery. Ganon din. Ano? Kainan. Pwede. Pwede. Ano ba yung nagtitinda? Ano English yun? Ikaw huhula sa amin mo tinatanong. Yung tea. Ilong na Makate. Ayun, Ventor. Galing. Ay, Ventor pala. Ventor.